Assalamualaikum dia wakatu mak salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi mak pamuka rundiang karang banyak lila jo maaf pamanuan. Alhamdulillah wa syukrillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min sururin anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabi abada amma ba'du. Adapun kemudian daripada itu cupak panuh gantang balanjuang jatuh kalam tiguluha sukatan urang minang jo salam mak sambah kami anjuang rila jo maaf kami pinta uku aja jangku ku talampau. Belah dun sanak pananga kasedolahnya di hari sehari nang kuma entah kuari kunan bayi atau kutiku kunan elo sadang ombak tadu angin selesai indak tadang ngalap ke nyombak batanang tanang do sanak dudua batanang pulu do sanak nangakan kami dari grup saluang rapap itu nang akan mencuba nak menghibur do sanak pada kesempatan kini. Belah dun sanak pananga kasedolahnya kok sakit di bari bacacah kok banyak ke kita baru membuat karena tak ada nama kanda bakat tu kami pada kesempatan kini ko bakat tu tukang saluang jo tukang dendang selama menanggakan apa nan kami suguhkan ko dan kalau ada kabakanda bisa dibuat di kolom komentar ada kamar request lagu bisa dibuat di kolom komentar saluang rabab petunang. Nanti
Ramila balai lagu to baru Rami dan sadang lagu kuadu Rami dan sadang lagu kuadu Sajalah dape gantinan baru Oi jonan lamu lalu Oi jonan lamu lalu Itulah run sanak pananga kasadolahnya sakit kita bari baca cah kok banyak kita bari bompu nak langkuk gurau ini kepada run sanak nan jauh di rantau ataupun nan berada di kampung basalam-salam lah ambo kepada run sanak ambo nan di Jakarta kepada noni nan di Jakarta kepada dabas sate kepada Ayu Rangkoto kepada Fatimah Azara nan berada di Batam kepada Uni Nur Pialis Mesra Caning kepada Hasan Nawi Langko Group dan kepada Mama Ambo Kati Majoindo nan berada di Padang Panjang kepada apa kanduang Ambo Pak Zulkarnainin nan berada di Palu. Pada Pak Zul semoga sehat badan murah rezeki. Marilah kita bersama-sama membangkit tentang terandam menaikkan seni dan tradisi saluang dan rabab di Minangkabau. Bagi orang korusana ko nama nanta dahulu takudian kan bari maaf kami di sana. Tadi lupa ambo memperkenalkan nang kabasaluang kini ko mungkin nak lupa sana. Ayo ambo Cendra Rajentan. Nan badendang mungkin tak siang lagi itu adalah anggota grup saluang rabab itu nang adalah EN Melayu asalan dari Kota Solo anak dendang pribadi yang bawa gitu. Ayolah harus anak pandangan keseruannya muga harus anak merasa tebur kepada Pak Zul yang berada di Palu ko lagu ko diminta di Pak Zul mintakan menyebut namanya di ujang pantun imbaukan nama Pak Zul dan kepada mak ko Mak Kati Majoindo tolong sampaikan Mak Kati Majoindo pinta kuliah mak kandak balaku mungkin ke kami pelakukan kandak mak kinilah masuk je ketikonyo mungkin ambo talambe karena dek sibuk nan bertemu kesibukan ambo mencarikan pari nak bersih punggung nak pesau sehingga nak bisa memenuhi permintaan usana-usana kini bulu baru bermula kami merekam video ambo Cendra Rajentan akan mencuba maibur dusana balik kepada dusana nan jauh di rantau ataupun nan berada di kampung semoga merasa terhibur. Lagunya lagu Bunga Dahlia. Bunga Dahlia aku lagunya sebenarnya lagu dangdut kemudian dirombak menjadi lagu saluang.
sanak panengah kasedolanyo Mak Kati Majo Indo ko beliau berada di Padang Panjang. Salam kepada Mak Kati Majo Indo selaku orang Pagurau. Dengarlah pantun di mamak ko sampai duduk nak langkuk gurau semalam ko. Lah batahun mak cara aja lu buat. Saja aja mak terasa juga. Kan itu Indo. Jadi Mak Kati Majo Indo dan Pak Zulkarnain nan Barado di Palu, semoga sehat badan, murah rezeki. Halo Pak Zul, ini kok tadi lah kita tembak, lah kita pantunkan Mak Kati Majo Indo. Ini kok Pak Zul nan Barado di Palu, Sulawesi Selatan. Di Sulawesi Pak Zul kok mah. Jadi Pak Zul Palu kita membawakan pulau di dalam pantun. Kepada Pak Zul Palu, kok sasek kita di ujung pantun kembali kita ke pakar pantun. Dek talamak kita bagurau namanya Pak Zul. Kita basalam-salam balik kepada urusan anak kita nan jauh. Moga sehat badan, murah rezeki, dijauhkan yo sakalo bala dan penyakit daripada kita bersama. Itulah permintaan kepada urusan anak kita. Namanya meminta lagu iko Pak Zul Palu dan Mak Kati Majo Indo kita lanjutkan gurau semalam ko. Kalau karena alun nado nama kandak nampaknya kita lanjut kepada lagu tetap kita papanjang. Itu papanjang bantuannya ko dari Jakarta, meminta lagu ko di papanjang, berkirim salamnya kepada sanak kita dan berado di Padang. Hadiyalah pandan dena badara
sajanya lape dari tangan pajul indah waganti la salamunyo indah waganti pajul la hari nanggalo lagalo pane jamu takakawai di halaman jamu takakawai di halaman hati nanaro ayaro cami ratu kalape pajul dari tangan ratu kalape pajul dari Batilah saluang masamu saluang gelekan jari lakalimonyo gelekan jari lakalimonyo baju ajuang lah semua ajuang jauh tasisi oi dagang ino jauh tasisi ala dagang ino Itulah sanak pendengar kesedolahnya bagurau kita di udara rumah melepihkan hati nan sedang rindu. Sanak pendengar kesedolahnya kalau ada nang kabakirin salam atau nang meminta lagu bisa ditulis di kolom komentar dan mintalah lagu apa nan terasu bahkan tak boleh bahkan tak bagurau lah kita di udara seperti Pak Zulpaluko atau Pak Makati Majendo dan ada juga kandak dari Pak Hermansyah nan lah ambo buik lagu beliau meminta lagu Suntiang Patah Batikam. Itu ambo bana pedendangnya sebagai Cendera Raja Intan. Tu di situ nan basaluangnya adalah Winri Melayu tukang saluang lamu ambo baliaknya kambo deknya ado jadi ambo jadi pedendang baliak beliau saluang. Itu sabana badasu permintaan Pak Hermansyah tu tukang saluang lamu banan nambah saluang kalau ambo ko calak-calak pakan biasa ke sananya ambo kok saluang ko baru beraja-raja baru nambesu ambo pedendang dan karena ambo memang dari dulu dilarang oleh mama ambo sabir Sultan Mudo nak usah pasaluang uangnya di bedendang sajalah makanya ambo ndak mau fokuskan pasaluang. Jadi kalau nak ada tukang saluang kini ko bisa ambo mansuan suai daripada orang nak bosoh. Dosa nak panangah kesedolahnya setentang buah tangan kami kurun sana nyampang kok kurang lama mani raci bawangnya nanti alwi kurun sana rono pucek dek kurang kuni kok talamba kok tahamba talambiak matama maafkan kami tentang itu maklum sajalah dosa nak lado dipacik derang darek mak garam dipacik rang pasisi mak karambian jauh de piaman bawang mahari pamane ko mak kami naninda adu dayu makosa tantang salah sili sumbang juga warun sana kok talenggo ada sponsor ko tuah pangulu kok nya takirai martabat tuangku nyukok nya talinte nan pati indak tasabui tabacur kami bagi orang ko kepada Allah ambo meminta ampun kepada dosa sana ambo minta maaf bamung ko itu memaafkan adalah kewajiban kita sebagai insan sebagai umat muslim wajib kita memaafkan maklumlah karena kita dalam pagurawan kalau ada salah jangganyo bari maaf kami ya sana ambo Cendera Raja Intan dan EN Melayu pedendang saluang rabab tunang mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.